Liba, mór an taintin. Yep. Bhíscin mar cháirtin agus fáiltearh úna riile Club Irish Sulmarostic. Seachah an tré session an na stréit a háistesan, a sin iad bhí cumálgach níos. A sin gomór a dóchas go bhfuil na session in a bhí fémalgah agus bhíach an cúisih bhí gispat a láinú na a bhís an taismnig héin seacha. Ha meer leedtalige faaltje goede Roddy Nederkart, er stuurder trouw feper. Ik wil jo geldig wie fel een boekie, ik hier een bunskolle en ju. Ga bik en fies me Roddy heen, ga Roddy ook al aan de Thornhill, vask Calistridge, agus reine koersje intriki Sulmarostic, mis danik en show maar alle nog laan unje. Bij een uur ik op het maar hitcher Gaelic, aan de naartskol hemisch gerispik, aan de nation, dus een Krishva. Sin leedtalige, go bhfuil Roddy an dú fuideach choirí healach an slíte, agus van a híle, haid bhí gopur grún chuirsichen ag an tóil. Cúteach gur bhí cur críoch chasing is búnscoile, agus líric glésan an leine de íscoil. Dunne trang garíre bheith. A sin ráthalaite go bhfuil cáilear in dú agus Jishel agus Joanach son pepper a scrútag agus bic an físa bharach a choscain. Roddy Harridge vlúd Jishel. Well, thank voor zijn zin. Agus mistáisich mit dírach bevalm tang horst. Ja, mo go oprichten Sulmarostic ha wie gemaakt kutje gaan boeien. Tim, Shona, Gwen, agus Anna. Agus ha ma gewel maar en zo kutjoch. Sean scholar. Wij je aan een klasse jaar, no klasse huns en artschool stochen. En dan hoor ik me maar hietje. So. Siad uasach ma, go bhfuil inis smain go gur tseikis go deach. Go dú, an dú bí mi prími in a fébre ha seo, so agus gab mal go bhfuil húd in you feikin na slides in drasta. Ha, okay, gasta. Agus ha mo microphone éidir bhil. Right, man. Okay, so using explicit instruction of Spanish past tense verb conjugations in a Spanish immersion classroom. Whew. Well, se meisteach a seo, so mar a bheith se bhain dú ha tító car snappy éid. Agus, se tító car airad seán stoch go big duine man sin well, go dé cíal itar Spanish verb conjugations agus a Gaelic, well, jo se bhaach. Agus sé a rilis Galejos a scríbe. I mean, dochas gon dúirs me sin go cearst chun me gaiideach. Show a bit cool is er geen. Ga je paper show als je gegaan en daar wil je zeggen, agus maar hoort me je meesterach van, agus heb ik ook een teacher aan Galejos kutjoch. Je project, hij steekt je project round zich. Ik heb wat je hard jeugd kunnen, zo ga maar eens. Blubek eco toch Russian route connection. Sa chlas mi erig a bheit a roi dír a char seach gan am is maintsin. So, rupek na suspensí chistoch na rámsach ag mi erig a hunnig sin. Agus han sé Galejos seo by goper an an skál boki ans na stadjin unigte du ik va korach am sin ra. So, ha fól an boki ha fast nas cuminte cultish ans na stadjin a chanelle go cuminte sin. Ans an rora dan hash dan trachgus. Skrivi gro rutikin mar keher kiet gelé skotjin boki ans na stadjin unigte agus begin lichet blian a chroánach 3. So ha fast ach is like gomors aan de stadjin unigte se arf gema big hasin. Kun je shif she skál fóm te in Spanish. It's an roi go bit agus ha me galgare Spanish a hintje. Agus well could you can le Spanish mar hiet gaan. Fik it's a hun scholars a class. Scholar in classic kehet, so P4 classic care of school. So etter agus no blin a goose. Agus I mean mar mas ma chaine va jeich jenne scholar in va Spanish achke stoi ikentui. Agus an unjiig ele se björle achke ikentui. Agus vrien Galejos bekin mi in sin
sy'n rwy'r a cwydioch, na scolarin, ec nach ro Spanish ystwy, van y parent yn sons gan byget fain ffwlym da chananach, mae'r gybyg, mae'r ddys gyliord yn y parent yn acyn, chanel cenglacht yn chanan, mae'r gybyg. Ac ys nioen eile va Spanish ec yn parent yn ec yn siawn parent yn agos marsin yr ryd. So gyma cawtach rysyn tych ag a hacyn an yn alba. Agus sy'n ryd y fo hi, yn ryd y fair sy'n raunsach sgyn rhywun y scolarin paing I ramer y giawnsach y gwciar agus charwyd mochel ferach sy'n. So sy'n ryd a fai a moch ag sgyn ryd y clach ag formich yn gniafod no verb conjugations gwciar na nobydd is na'n can yn lafarstach gydioch. Wel, dyn sy'n bi ha fi gwybod mae'r hydw. Bysif gyma mochel yn triplet show a'n sŵn y gael y cydioch. Chanel verb conjugations ac yn sy'n doi, bryn mi ein sy'n dyr ac yn trisiach ach can ha na verbs ac yn, ha na gniafod yn ac yn, ha crwyn na gniafod yn ac yn, agos by'n myrhew na scolarin yn iawnsach y gycerst. Bydd gan clach ag gyciar. Agus, wel, bi is dyn sy'n bi a ha'r gael giawnsach ag bi mi hun gan clach ag gyciar fo am go am hast. Ach, sy'n jeffer hawn, I suppose, bi mi mochel sy'n. Gwyw, so rwbeth mi ein gniafod yn Spanioch, ha siach trahan bwysach achga, chanelch 3 trahan bwysach agynnu, Hakiat yn gniafod yn niwriwtiach achgysyn, a chanelach yn giag gniafod yn niwriwtiach ac yn ie. Crwyn na'n gniafod yn edrygalatio y reir persa. Sy'n yn ryd ys cwdrym I chystolcha. Chanel sy'n y tacar stan sy'n gaelig ach sy'n tra cwch mae chafi sy'n y gra fyg mi sy'n fi yn y hacyn agos fyg sy'n fi image. Sy'n So sio esiemplydd gniaf ar Spanioch agos mae'r had a garach ag a chawn sy'n gael sy'n dyr cha mi, fa mi, rain mi, smarsian yr yrd ach gach trip an y Spanish ha edrych gael so ha ciat yn yw am. So spec yn tionig na chael ach gyg y cerst mae'r hel cwdig yn y tsekish yn gaib. Okay, so amas yn rawn sy'ch chi Galejos. Wel, mi gra sy'n gycerstyn. Galejos. Gallegos. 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 So, va Gallegos. Va Gallegos is mointje, no sy'n fein amach, an big lesson yn saliad formich en no crwhen den gniafod an yn Spanish. Toors bwy faverach fielentach scolarin classic heers, so sin scolarin P4 en no sa gaan in Harrogate target language aan een suiig foul en voki. So sin nesje. Ha min dog een beetje willige graad wel. Is keintjach kan be. Ach koei. You gaan er meer zijn spoilers hoorschijf haast. So Huggy Soul is raunsach ag eile yn tosioch, gymaint noch. Fa quai is brosnachig, no prompting, ag is recasting, no acher, stalche, ach, lis, and daar sin fa keelachig. So bros, well, recasting, sin nervous to can be scholar ag raurutiging gukiar, ag is bwysig savat diach ag raurutig gukiarst. Maar exempel, I don't know, ha scholar ag raurutiging med varo mi awn. Charo awn. So smaintjing o an oorsin kan beat de toko sin, a chan raunsach ag gra, well, sin rut de ha takerst, a rear raunsach be scholar in dirach ag kleintjin en rut de hurstit, a reist. So ma haus ag gra en rut kerst, a stay gaib en rut kare ra, beat dirach ag gra, beat dirach smaintjin garot kerst. Agus ha fat yn siarad yr cottage a fi gan brosnachig no gan promptig a fi caid
like can agra o for ich orst neshe varo wel sin kerst neshe kaini o har charo you know agus mar sin sin ha sin fatin is efichtach an nor sin va koi in rit ha fossilization agus plateauing Chromeers and Gallic in shore had an adage. So with fossilization, well, Hashnikil can be written fast cad embedded, mark big bit fast steegje, maar how can young zich gekjaar, because Norsen bit fast steegje, maar how could you can get the her kerst. Agus le plateauing, Hashnikil can be nervous doing je gown zich canon, be it the gown zich Beat de ruction ide, agus notion beat de staat, can beat de gaunsige written gekiad, agus ach had giljoorach zijn kore gegummel, had een notion korstel, agus gaviet de gaharachig, en rit de ha ach gekiar, agus a reed en round sichi, ganillige Jeffer Jecho, ganillige Jeffer Jecho trichse hou klachtig, gaan en like Jeffet kavel furach kan wat koi fair no che shi nach gamel geweise koi fair no che shi nach aber furach ans staat in unigste zwei klachtig na bierle fat na hun agus kutjiken kan ma foule mich je wel maar dochter no kutjiken heb ik a klachtig bierle ik ide ars de hula la fatten la agus rein van een piece around zich show koi is a vier so it's get border nog van so a vier le hard jeeg blien of quick blin jeeg no rittige marchen agus gaat de gas na middag kan kummente vai gin na sha so sin plateauing maar gebek by karstof listen hier a rookie groeiers en fast na sha agus bi sin attackers listen scholar en akin you can chach agus sin rit var Galeos sin kerstem Galeos sin rit weise gra begorgein wie mogel sin agus kan a wie a brosnige gur scholar en wie fast na sjaar hat na hu Sach ge wie lekolio a wie fast jeegtje an noor sin jounsige foliach an nu jounsige fieltje so sin explicit teaching versus implicit teaching. So the shin hashin kilige had da skal aan er eerst be kutje gra shin doi shar zijn canon jounsige gierige wie de wokig de gurstige glische gaan kunnen we dan vastgeet jounsige volesach gusken be een scholar in zijn aardskofstoge ach an oorsin hashin kade bieg gesteacht en written in Rome mag met fossilization agus plateauing met a heel sin kurd na written met a heel een teacher kurd na written had al jaar kerst bit fastjeechtje so va galeos a koier sin agus am jarige ger sin agus kutjach kodamen en kanen a chlachgig a kalt de sin ungen written as mo en nach hele takkers markepik er hashin koi gesoonigd jounsig aan een sculpture boekie bin a scholar in a chlachgig a more canon nar had call mudaheel and teaches a cruachig sayihin a ha likolio vadalra a vinchanen nach scof spanjach a show a ku en canon ille a chlachgig bit cheetach a chlachgig na bierle agus a reist mudaheel a chlachgig mudaheel a chlachgig gaan en ha fiach en riounsig ga we fast de Charles marketbig so by quite in a written show agus hat doel gema 4 agus gema MG ko je mogialis no methodology va keher question nicht agus zie het wel hat dit screen ach leef me gelo at Jane boornachten hiek of je tjekisch vormigen en gniever no kruhen en gniever aan een doi folishach be a moog Tsjechisch al lessige canon laverstach nan scholar
an bí móg checkig seo a cúteach an scolar an scríbeg, agus an bí luch labhars dúlchasach, agus luch jaunsachi a clachgag formichan an gníomhar go cears na nópar labharsteach is na nópar scríbte. So a bheith differán at regáriú. Cúmi sin atá. So, de Rainy, well, Rainy, well, van rutte roier zijn jeugdschach kunnen. Rainy Messi en ik een toshach, agus Messi en ik een jeddik. Wat drie jeffersorsach geen aan. De Messi en Rainy Messig, wat achter die, heb ik momentje, wat een scholar en kan je gaan een scholar en show ach schach no ach blind goes. Agus wat achter die crew en gniever schrijven gekerst, maar paper. Wat achter die crew en gniever aanjegig, so ik momentje guru exemplar en achtig is wat achter die like etterhengig gegaan worden, maar ik agus kutjach wat achter die piece schrijven je, so een rutte klach, een gniever en een klach aan een geridu. So wat rein het na 3 messingen ik een toshach agus ik jeddig no ceann na déchseachchan an seo. Agus thuligeir sin, so idir dachí na sin, réinit ún lesin, gach lá, so cóig lesin an gach seachcin, fa déchseachcin, so cúcit lesin. A bhar déch no cóig min sin díag, is crú an gníomh, so sé táir a bheit sin. Chur sin íana agadam, agus cho ág sa had cúteach. Reinit na lesin seo sa bhating, mus de reinit jalín ha mi smaintsin. So féims go chlár am a gemas déchte achas an scóil seo, gach scóil seo mis a gopar chro na lain gach bunscóil, gach bunscóil sa ro mi gopad chro sin a cumúí chlár am a cho teann sin, gan ro sin an unrit a húla lá mar sin. So sin unrit a léim a machas an round chug. Agus cha dúirstí Jane am jin bliana van na smó as bí sinna Jane jeffe. Ach cuiú. Seo crú in lesin, na cóig poingan ha seo. Begit a geansachig, begit de Jane rupig geansachig is farming gníomh, so ik bíú a glas ha mi dúgarrót úlagus so je a charpet markepig, agus van teacher ek a woord, a checkiskrútig in gaib. Nóir sin, hier een teacher orde na formichin aanjechig, agus a meenjechig, se worksheet a wasin, so dat de raas ek een boerst heen, dat je nu een duliak opbrach. Nóir sin, vriend het riscolarele, so wat carriage achga partner, so vriend het rua me in een opere reinet, so wat dat je nu messig carriage markepig. En nóir sin, Ba'achge resentencing a chruachig, a clachig en rut uur en rut de wat der jounsachig, so rein het ruttig en cruachig. Agus duidelijk, naar wat de ba'achge brien sigalik, naar wat primeen en operachge. En nóir sin, wat de levig en opera maag, agus chroa hula scholar a levig en operachge maag ge hula la. Agus va ik scholar eile opeth a hiet scholar a vínichig agus an beachgevachge opper a hiet scholar a jerevig le fianish, so kan vi gra o hasin kiar ska dung. Oes chlach I een gniever go kerst or dung. So wat de brien aan een Spanish, wat de gaunsige genrut, een Noorsin wat a dainige genjalis in rut le vi gino hiet duliak opbrach. Een Noorsin het rupik a varig dainige sin le vi brien rikutjik in hele meen, agus wat al lavers den fachkom maar gebek wat de brien. Een Noorsin agus gan klachke gekerst, ik den doel. Ha min doger een teacher a geestach ru wat de brien agus gan kur kerst maar wat het ook ja. Een Noorsin wat de gin rupik een kruachal, so ma huis much me in blooms. Agus een Noorsin wat de levig en rutach geheen maag, agus wat kutjken elle a genu brenjige geet. So wat tar rit na tachers sin wat ha oosach ma huf pedagogy.
agus cúteach bad cad a geánsach a britic in úr húla bhá tú agus smúne réist rinne cúcit lesan ún féin gramas. So sin cad well, han tuavas gníomhar an án, ach fe a gopur an unrut san díh seachganna. So sé táir ba seo. Na sé, na táiríon. Ha mé móchal ar an uan, na táiríon. Well, mar a bheith sé van dúil, sa chumintas, jaas na sead, mar a bheith tún dúil. Bheith a carneánach muraró, leis an oir sin de lesanin. Ach haast ha na táiríon gymaint nach. So, actually, gab mas gan mi dúil dal chuir mar nótaí in a recos gawrút gyn i lawn. Alt. Gaan we kaal eentje nog gescho, gab mas go. Kim die om hier uit. Ta. August, sinakate. Okay, yeah, so Beckingen data, ha mi dweud during my screen grab in a PDF, so han a graphics root pixely, ach, ha mi dogs, well, kerskado. So he show, so regular verb conjugated correctly in isolation of students. I guess he pre-test versus post-test. August, yeah, san so quite earn a line in orange. San arsenjoch had nas atje, had nas arstje. Ha score no ga aan ava nas miss veel. No, reine hula doen je na shad. Smijt een hoeven root show. Today? How could you? Jane, ko nach Jamie? I cracked the key. 21. Fiek it's a hoon. Oh, yeah, true again. Oh, well. Yeah, how kerst. Agus och, how kerst, yeah. Ach, sa chumintus, rein at the shy. Agus had the rain fiek. Well, I think it's a hoon kerst gedoor, actually. So he het allemaal. Ach, kun je? San arsenjoch rein at the shy. Agus shinnen. Leis an dúliach oprach, you know, ba achgar is an rut, like, an gníomhar a scríomh go cearst. So, I mean, fiach, díocht a gráir sin svíar le in isolation market big, how díoch a coit an rut, agus gascríomh go cearst. An dói sin in sort of dói as bunasíche, market big, you know, an dói is asa, an dói can ma how gaunsach a can. Agus rein of orkutjach in the shar. Kutjach fat in the shar. Maar gaat dus toe is keerjieg, shachjieg. Doen je bij allemaal zijn keer. Few scholar hun. Get nog daarin het moord in de shar. Agus scholar kooi kutjach. De Noorse hasje kooi is een ice. Native speakers. Regular verbs conjugated correctly in isolation. Ben kutjach gefat in de shad. Alle nog gehoog. True again. Achereest kutjach maar nuijieg agus shiajieg agus. Fiek het ze hun het eerst. Gaat jach omal joa en daar de huddes. Gaan je jeffe oavzag moer hangt daar. So femishin naar wat ik kwijt in de figuren zijn route game machine kan je gaan aan een show ach een wessig ach kutjach gaan het ach blinde geus naar route game machine so mijn smaintje ga reeds me gebied de gauri messi en snun die ik scholar wat 3 blindjek nog 4 8 blindjek Noorschen show de feel en dich agus hier rein niet zijn fat in de jaar en daarna huddes kan Koik Shia nu Koela hakje de show. Wel voorkutjach. Hoe het unjachke. Ach, skalle hun gia kan mi smaintje. Agus shrutte van mi smaintje lesje shen anna ha mi keintjach gun ro ietsen stoch nasialiger Spanish in Spanish na njoinele. Is like it back cool and keen. Ach
wat féimech na lesanin sin rutin sin a dainechig sin rut ha léime maach sin chan féan a seachimsa ach sin rut fa mi smaintin can le bhí smaintí míon na scolarin ach an hí agus brí mí rút a bharach míon sin ag an jeig. An nóir sin English native student so scolarin tús na bearla so siún pí scríbhí a reinine ag an jeig agus hiú ma chaite sibh ar na leinigin orange agus buie can allanach a hún, allanach a gea, allanach a trí allanach a hoch siadíag, nuidíag, fichas a hún had their eerste zien wat de klach huf had their eerste zien huf een uiertje gniever en een glachke agus kutjoch miet een gniever en een glachket ach huf go kerste wat huf kerstdag gaan ja wel kutjoch is tar eerste zien gaan ook een feitgin een line gaan een line Uanje sin a cheirsto ard sa han lein orange no buie. Agus leis na Spáintí réist nun seir sé Jefford had fast na seir san arsanneoch. Agus cuiteach go fatan se na chuite sin scolar a sia, scolar fichet, scolar seachtíag, scolar a nui. Had Jefford mór dhéana. August conjugated correctly as a narrative paragraph san arsanneoch. Fatan is ad. Duine scholar hochtíag an sin agus sin an nun agus scholar a céir a chuhuiige sin am smain sin. Duine no díis at de ganún íle ach a bhórcuteachcha had fastna se agus cuteachcha fatan is yeah. So díreach mar thuirs mí mar ag deireadh nó ag ceann na déagseachchan an sin chunne cin títe arstachaigh an miad an gníomhar a chaid a chlachcaigh arstachaigh an ceirsteach an obrach agus charóid Jefford agus charó Jefford suspendeach ann etar na scolarin le Spáinte is stoi agus na scolarin le díreach bearla is stoi. Agus sin go maíonn nach bríní sin míon sin an sita. So Gogunian, siúna Gogunian a bheith Galeos agus ómachreach mé móchail an uair so go skippelta híar na lesanin na scolarin an jálas na formichin a chéasnachuig. Hier na lesanin na scolarin an skillan lábharst a chur go féim an an cóhéics a leicleoa an jálas úr a chur go féim. Thuaire den choram beachtachuig an operach go héin agus oper an scolar eile a dainnechuig an jálas ach go na formichin nó na cruúthain agus hat nis comasach merachgan annechuig is mar sin chatéit an stéachig nó fossilised. Okay. Stock stat. Well, ha question. Well, actually, come me though. So, I know. Sin an opera Galeos. Can me written ga. Mé dhéon sin an dáasta. So chanis an arsanneoch roundsacha uamhas a chéin aintseach mar cuite gin haid bhí gopur san artscoil agus an sa bhunscoil. Sin rit as mó a léim amach séas gun de réiníon ritseo le clás a céthir. Ha me sé a written gomácháltach rí seo dhéanú san artscoil bhí an tréis le clás scólar in a hún can dat de chi an steach an artscoil agus bhuaich mé charóit comasach na merach gannach gohéine chur cearst.
So ranging an unshort route arts go hamish Gillespie agus hacher chavoor an unroute focusing gun de gas at na sha behuv via clachgig na cruhen na jiffeth pinging grammar agus wat nas komme sich an operheden gur kerst Livy clachgig schemich in kerstichi shachge wie a graú a hajaar no vi gin recasting is gesrút mar. Livy had a sníomh sin isteach an a curriculum jaasat na seaar. Chains cuideach gyda ha dyrf ha cosc úne bhí steach a grit mar sin agus sin an dúil in is móstoch a ha tín an loip written mar seo, ma ha gidi pedagogy mar seo a steach ag féimi do hula teachers a ha an sasans na classic in a bhí taring ar an raf agus féimi úla go bhí a brosnach nan scholar a bhí gin an unrit cuideach. Ach coú chum in a question seo is na slide chnacham agus stoch an tíal sin go seo. Han saoich a gacinne go má cultach brisin rit a chaimíach a gans an ran seo. An beg komisach so chains ha mis an unshort rit a chlach mi hín Seánní tear agus éile am donation agus ha gopa. Agus chains an beg chains go beg 4 bhain an beg rittechen mar seo ann ag iad an náisiinte ach an beg komisach gain program mar seo a scríag agus chur an gníomh go náisiinte. Dinne dúlan a bheith roin. Fáci mi sinnar sin an jespit agus dinne dúlan a bheith an loip sin. Agus a fis an go bhfuil opar trachgus. Bhil héna dinne meisteach, Jamie, sin kerst? Díach trachgus céime. Trachgus céime. Ach cha dinne roundach ag an insá rit, so stop bí beach na gaach hé. Ach, ní si tapal éh san éisteach. Stop sé. Sin ag dé bham sa drasna. Jespit? Kirsten? Mór an tainrá dí bheith sin umas a hín sinneach. Jake Shachgin sin chahúr termar fat as a rinscoil a bhí. No, sin agus an ardscoil. Can ma bheith smaint mí rutte mar seo an ardscoil. Chan eile dacha ach 3 uair híide gach seachgin. So can sin rutte bheit sin na ginnis an ardscoil, bheit sin na ginna ún chlás gach seachgin ar grabas a lentin an insurance program a seo. So bheit sin na ginna unrit gach term, so car 8 seach agus sé 8 seachgin in a bhil. Etir na differ céimen in a bhil gal. Le Messi in agus ile. So ha sin a cílach a can tu bistí an BGE san ardscoil chanilach och fa sinna dúna céir Jefffer written fa sinna dúna dozen pound grammar. No, chafúr uan an tíirech 3 gach blian a can an term mi dhérig dúnan trips agus written éile ha can. Ha dyrf a bhí gin a rutte an cho tointe sin cho fasgur dhérig na bliana san ardscoil. Go dhéana sa bhrinscoil beag a léit buin an cúteach go thuh Jeffrey Luton. Jeffrey Steve an artscoilach bheith chlárama go má teann éitir ún fráiseacht agus Luton éile nach agus chomór go farsin sa ha curriculum. A bheit insineach mar a cha seo dhéanamh agus cúteach haon imimeigh éiad taxonomy bloom agus fa sin machar sin hín agus an trésa bliana bheith sin. Well an teachn seo hín agus an teachn sa cha agus tíadach mar a hít ac in ar sin a chhlach agus an léisach ag tuigse agus jólas ar cúspur cúteach. So go mai insineach mór an tain go tíra. sé jo sé éisiemplar de 4 joí lesan a bhain an rut a bheith ginu leis na scolarin agus a réist nuair a ha sin brí mion chod pointje sa ha a curriculum. Féims gon rotóir, féims gon a teacher oversach ma a vín ma bheith cumó rí 10 minutes no carstón húrach a hula blá. Bheith fast na sasa hula turis, I suppose. Ach sin triplet hamla sé sin
cymryd how cwmwch sy'n wyd, mae'r fresh, mae'r gybeg o hwyl o la. Mae well, fo eich mis o fynsgol, actually, ha cordagris yn ysgol yn y Virginia yn rydw o hwyl o la, nach eil, yn sort of routine sy'n. Agus, na beg dwi'n sy'n ag tosach yn la, hwyl o la, chanins gybeg a gynnu differ môr. Sy'n tripled a hawn, chanins can, mae fasyn y brimi yn sgeim yn nasynta, she, a fi, gynnu caintiach nach gyrro lentynioch am, gyrro tosh can, right, bys yn y toshach y glagramer ar yn clasic here, can, sy'n yn rydw hasyn dol, je hyd rydw yn isyn, agos cymryd fi sy'n y togler sy'n blian ys je blian y, je fesit sy'n yn arsgol yn o'r sy'n, rydw mor sy'n can. Yr y ffyn gehanig van een klabiedisig, Tim, kun je morgen je vitosig eet grammar. Dus dan je rute ha korak in je vitosig hikes gwo ushgeman is ook na hashin in das. Dus kun je dat wel geleer je dol. Die gewoon misnachel sa ha teacher en saslish. Ach, hoef klaar aan mij is wie kudes jack rut. Gewoon kunnen we nog zijn heetje jenne van de brunsko geman assassin heetje jenne effectief hartskolle. I guess ha klein gemas on le klaar aan me kunnen we nog maar zijn. Gematalist wie kumolish. Is mijntje knappen status toch is mooi she kan big sturen gaan hoef Jane Jane Hakor no je begonnen de teacher en wie Tsjechisch gaki de maar big gus nach beetje Jane nun rit a race sinne soort rit kunnen mis aardschool kan be teacher en kite Zijn good kunnen me coach ha mi dal in rut grammar be me Jane the bees can you feel really grammar hounds the bees she liter gegaan agus sem goede gunne mis sin mar lesson agus gration in grammar agus go dieige Jane race uit gro stuurde gaan me like lentenjoch agus I suppose can ma has een mindje me in stuurde gehursin voor foul albe kun je was sin davi is schachtje davi is a koitje gaan ook kind gaan get de hat de mollig kun begor gaan wie a junior grammar listening scholar and I guess cad a sneef Tsjechisch can in stiach de hullet hashin a junior ganele foolish achitje ganele I guess ganins kan big oorzaak man een big stuurde gaan wo as aard of gra begor gaan ma hashin a kan be a scholar in feelinte femi het vialig het grammar na gaelic agus mission go me in leim sin amach as an ranzach ik dan more van rein an ranzach glis na dunja rein film te veen gaelic ans na 80s 90s ungen is more wat de gra groot ferch en mission go me in kuch gaelic eaches skaz gaat de jans grammar na gaelic kerst wat ik boek mar sin groot jo nog gaelic en glach ik sin ungen na wel leim amach as an ranzach show go so go you a chanel an chéitjacking er sin an chéitjacking is ruttekin mar sin a steige gun big foulum albe John en een SQA of foulum albe speel keintjach ginger for it Covid je mag het Stein a story session Tim se John Joe hoeke hicht me join klaad studig zo'n grammar agus gun ra me hin agus a hen ik kun naar mijn saas I buoproch ik Carlin en geeltoch wat hin buoproch ach bij een buien oproch agus go I nis just na laven ik starle nach ha mismeen ik ha ge ma fo shoch fo a strevi skrutig reinsig ik mar show agus vi brin die luchtje skuch gewil ha show yi vo van de trairen fatterat sues Wel beach gag het een show na wat jou de zien as na hartskot en GV en beke lihet gefeem lus menig mis menig dirch na vou heen agus ra die maach de sin gewil fee makin slie chodikenjach fa wil sin je tokel skillen kanen en skallen agus gewil focus form aan maar kan be op sak tras groch agus gewil het
ga niemand wie mogelijk breeriges ach wil het mogelijk maar gaan kan in de koper agus gencheech ach kan dus wie gloos het er kan na chemes gefecht gaat maar kan be gewil schlie jongsighi maar kan be gewil het kurisch skillen kan ach gams men kan dus mische de urnen kan be te fiachenry listen kan in de iligestach go listen in an art school agus can big at in the gra rein sin seo sa bhúnscoil agus mar bí go bhrútaigh chud mai láre a gáhan sás an a bhhat a rút échcin ré bheit caran máchalir ach bheit déirí bh bhí graú well chaníir siúh go dhéanamúlach ceist agus is ag féim sin bicin a bhharach go dhéanú iad ach na bige agus chaine mi graidtir nachil is nachile nach go Anne lessen in de hule teacher boenskolle ach een big schlie aan a vi a kuch teacher in a boenskolle vi gra oké je puring vi janu ik niet ha show ke maar de puring vi tokal in de skille nachke a wil stu aan wil garrison aan wil garrison aan hat al horst teich go hin vi mine gesak het nie over een no realtje gaif no kep je aan vi sin le kuch ala mis min en een teacher agus vi buig sin het kan in de scholar en ambitious minchu so ko de willen listen so sin jan kan je oper udeste a sin licher a ga mis minchu gumburin do goeien starland stoche en wie agus han je me kraan nach geletter vi kure maagstuur kan en licher ach se roet kunnen verlachen ha aan wie tasche wel huis agus wie het al wel is triple de geus soos go saket go in de blian geen skolleach mis min go ha I beker week ga chic sin is da sakro hier in de schach ging ach mis go be ma wie fech ging wil ja sé kechte haun schon nach huf coördinate gakis wie de lesson is in e jiffer grunje han dunje ounce club show had de lesson is akinje visit Czechisch en na ginjelig de lucht Czechisch gakis so sin parste be de lesson is e storlong of je lesig na stuin of his teaching in a klekke. Agus ach kutoch ik ardire ha shorse lesson is the eruction policy ud is a school of policy shen agus had you know an arish shekesh de hook radia hound ko bechor gavi and counshin agus had an maguja say get out gevel sho sonrige de vincan in Maragalik en bechor klein via brian rische an offer goúd a si de fastig ag bhór an bechor de bhór an gaach a bhí a gá lá an uachar ar an tuige agus a fichar begin coordinate a dhéanúid mar a chola sin ha duine a bhí a brian ar seo a thionata agus just ar saoú nach ro nechar chorigin le úteris a stúdig an lesachí seo had a hacha é haast. So ik eentje of ik the image en zie ik van een budding in dol ja of ik uur shock is gra hey en mest na rutin ha sin a cur focus is a shock more ik alles kim a chud sin shower hela sin rutin about lame well na rutin about lame maach onze a mis mensen schon een rutin about gra mis mensen kun begorgen wie al vuur rubik na saatje sin stochen man gaan is well ha temagra kemmer is suring in rutte chur an gníabach rutte va mis muid mí an sé kan go ve ma an big star an a cruúcha godison a ve kuteach na teacherin an vi a librige gan sin is de lesson is a hach really ach na big chan je toke ach your life really na big kuteach in na hasarjáach grammar megalik agus mar hurtje buien Jeffer Yolch in Jean Cole, agus is skrive gritiken, maar a vis, mis meint go misnach an teacher, en rut is mo a vis kan kumel ras, doch ga do dit, is een skol, stoch otje gehuf, klach na galik, stoch nach do dit sin, er wat er een cursus Czechisch gach, ga do mis, she en mar sin, er wat met knopjarden, a hulerut, jount zich me,
on the cuff, off the cuff, actually, off the cuff, after on the job. That's what I'm going for you. Agus, na big rutig yn awn a gra siôn y mil a lesson et classic sa fyn sgol agus jerig BGE. Mae ha sy'n y clochig sy'n mae'r sy'n siach blin na rutig yn mor sy'n. Haar na siach blin yn sio, ha sy'n y gig yn byd y genu XY agus siôn y lesson yn. Agus y mini chig. Chan ie fan gyfel o gra, right, Jane show. Like Jane B, Jane na gniafr yn nio riwtioch. Ham eisiau gyntrych. You know, a mini chig a hwlrwyd. Agus unie, gan y teacher yn y fi gawnsach ag sy'n, you know, gra. Agus gyfel cor ymach fi gra, o cach yn teach mi'r sy'n yn ffisrach ag sy'n. Fi mi hyn y fi misnach al mis cwr mi sy'n yn gniaf an sa chlas. Cach yn teach mi sy'n yn jaraf rwta sy'n ham i geri. Sio oce, fel mi ga, ham hi'n cors o gylior leis dyn, agus Sean stw, sacad y bring o ianw leis a chlas, agus big chanense, gymbig sy'n na fwynach gan y hwle teacher. Agus mi hi'n ymysg, y hwle teacher y fi gopar an y ffal yn trofi yn y gael, gybyrin gydstyrach a fi misnachal gyfylw hen yr yn tli eich arst, agus gyfyl yn stw haw dol o horsgaif. Ide, agus dol gan cwtioch gan y fi leisach y car. I suppose, sy'n rwyd teile, dwi'n cael ei mochel yn yr hac yn rhy rwy, gyrach rhan o choig. Ach, cwtioch, gynbig, am ei ferach yn gylatio, gyn bychord o rydych yn mar sio fi awn, agus steich di, agus, you know, gyn bychord dy lestyn y sef i acin, mar hitcher yn ha gobert, awn yn ffilm ti fi yn y gael gyda lentyn sy'n, you know, sy'n pars yn ober ac yn a hawn. Chan yw'n gael sy'n a chiachnag. Oedd, you know, fashion y coi yr y ffeiberic o Hanlon stocha. Chan yw'n cael am co, bych iawn siachgyn o gas y chlas ac am sy, a fa gra, you know, rhain i rawnsach y gyhwf ffilm ti fi yn y gael. Je han y teacher yn y tucsyn mae'r ffilm ti fi yn y gael, agos fa ffôl siachgyn ro, chafod o hwyl teachers, a smoint yn rydig yn edrych gael eich mi yn ffilm ti fi yn y gael, agos cwtach fat gyma crwau hwf grammar agos rwyt mar sy'n fwy yn elefat di'r smoint yn gro corach di'r cyfydyn yn unrwyt ach gyfel clachig na gaelig. You know, hwrstwn, fi sy'n fiolach ar y ffeipar, chan yw cain ac am cof sgrifau ach sy'n quote o fawn yn dyn y bori ach, sy'n job o fawn, you know, fa com, you know, mi yn y gaelig awn yn doi, fa gaelig eich sy'n oped, agos ach fe gan dyrra fi y torst, you know, can cwtio gan a hael fi checysgyr sy'n dechir eich bliana. So graduate, right, han curriculum a gaharachag. Fimi to show you and show, you know, how Jim course CPD show and bliana agus an orshin do checkish grammar na gaelic ho bliana. Well, sin na hafir le curriculum or son sarva is vaak in you hula kala harachag. Yeah. You draw at Hoshi. We do that. I do mesh up in bliana standard grade so. But we do le hilig an a fingig Tim you maar Coed a veilent leistnes a sin, agus a mi smynnu, a mi dal getút leis a hulacail mi yw'n na ahad i hyn, ach a mi smynnu chi ha leistnes yn buinen nasiente foploch, son a fi studig rwtig in, as a steig rwtig in a ha nas du is gal, nas saljade, gan a huladinje, parentin na mesk agus son luch chekis agus girach G haun a film to be in the Gaelic, took a little fring back at a shin roddy, ach kutjoch J. Kimera hashing Gayanov. Let's look at ha Karan Foskelche gus open to interpretation, Marachana got the Kana Nila Torge. So Miss Murniki, big a ma if he cruisach get Gida, the Sarstag is stoch of he parskin the Hodiction, Kutjoker J. Gidacha ha ye is FTMG who've na leisi hi yn y hasyn, agos se PCA se grammar, se yn can an hi na cnefan yn y hasyn y gianaf. Ach, se cwsbog yma einchin, os ha einchinach mar a hain, le 3 different pieces rawnsa hi, na chalitcha ceilcha, ach, de chudis sy'n cohex na gaelig gyda sio mar friaf sna, mar gybeg ha noch troich ba ha gyma einchinach gyda. De hook, de hook, Tim. Queen Glave, Kutchak, Givel. I mean, do like fucking me chef. I mean, dogs can be just bit show him a little. Haken me really. I mean, so. Fat and at the home, you're son. Ashbanu go inchniach agus
Gisbert is Jay Live, Kuchak Mila Tangers. Paper Gama eins noch agus ma dune ake version sinna le dir kurposti hukam agus Gama eins noch. Chursib na highlights you, I suppose. Martian life. Yeah. Maar wat Tim gra gewil een koude maken je zonder rastig zeg het een koude sin hoosig leeborst de galig agus wie toosige beachtige camera bringen show horst horst er leetheid voor eoligen leetheid voor begunje ha koper aan de film trovin galig sminke bigge ma female zeg het een tijkach zijn en agus is ek het stuurde gang groeps in kuchach GG HI is een connection mafia you a garsten ha nu je ri agus bevale merierig ma hain gagus artain a horst de radio on tashbnucho inch agus go columnte agus gavrishen Gisbert gema fanline kuchach gejarvut ha HI ek na session en ha show ha rodier fall of hashin fatnach o mein ku mis alf sin ju natuurlijk soort fachgal ra mena feper een bisschen gamas ik klabirisch zomerostig de goeike vlaien geetje en besminige die me hin tashbne feper teaching grammar through music rangsig meisterach gerein Kitty Monson ek all hij Hamlin Howl aan de Minnesota I zag hem gejike gelaan naar de begakkem die barke janu zag wie dit een geestach is een galdwach hem op een ju han paperket gema inch hij steetje skrutige ga janu weer clown eerste wij het schach is ook in de gush agus wat gamas film boekjes en schools en daarne kanen achter Spaanse eerst han papermacher maar ga je gewoon saas en wie tokal agus krinige kanen trouw oren wat de gamas oren je ga je groege gegunne groog dus je alles een tra kijktje hem is mijn gelisige gedurige zo maar weer een duur he chakin hier kalig en gematje van je gesimmer hier janu er upper maar zo agus maar was clown de tokal kanen aan de film trovine galig agus am keter erst gemodi skruute kerste janu de fepe bis kan ich in die eerst sam dos gebi schen gefeem Sen ha mi kutje dos gebishev coloring de goeike vaien geetchen is een paper skrutig kalmar. Mile tein gericht gevers aan wie naar kutje gedu agus arsen lieve draste. Oren tein geharsten. Thanks, Shona.